Halo, selamat datang di Beta Pun Channel. Oke, hari ini kita akan customize logo pembuka FL Studio. Oke, ini adalah logo pembuka yang saya maksud. Kita lihat lagi, kita ulangi lagi. Nah, ini ya yang nanti akan kita gantikan dengan logo kita. Oke, langsung saja kita masuk ke Photoshop. Lalu kita masuk ke program file C. Masuk program file, kemudian kita pilih image line. Lalu FL Studio, kita pilih artwork, skin, default. Lalu kita pilih title. Oke, kita drag saja ke Photoshop biar ukuran logonya itu sama persis. Oke, kita drag saja ke Photoshop. Nah, kemudian logonya ini kita hilangkan, kita hapus. Oke, kita gantikan dengan logo yang sudah kita siapkan. Kita drag ke Photoshop. Nah, ini ya sudah jadi. Saya menggunakan file PNG yang dimana backgroundnya itu sudah saya hilangkan, transparan. Kita save saja langsung. Logo aslinya kita rubah saja biar nanti logo yang kita buat itu namanya sama persis seperti nama logo pembuka awal ya. Oke, kita rubah, kita ketik saja title original biar kalau kita mau pakai tinggal kita ganti lagi. Oke, lalu kita save sini. Kalau muncul replace kita oke aja. Lalu kita klik OK. Kemudian kita coba buka apakah sudah jadi logonya. Nah, seperti ini sudah jadi. Kita coba sekali lagi. Oke, berhasil ya. Oke, segitu saja dulu. Jangan lupa share, like, comment, and subscribe. Bye-bye.